Halo, assalamualaikum bos. Para pemula, jumpa lagi di Raya Channel. Kali ini saya berbagi lagi tentang cara masang mata ketam dan cara menyetelnya bagaimana. Langsung aja kita praktekkan. Begini. Oke, untuk para pemula, dulunya saya masang mata ketam ini pakai mal ini memang dari bawaan mesin, tapi sekarang saya langsung pakai ini, langsung dikunci pakai ini. Kalau teman-teman langsung pakai ini, bisa juga dengan cara nyetelnya pakai siku. Masukkan dulu matanya yang sudah diasah, kemudian begini, terus dikunci seperti ini. Tuh, penguncian pertama jangan terlalu kuat karena kita harus menyiku matanya biar ngetamnya enak. Caranya begini, pakai siku, jadi kita pedomani tapak, kurang jelas. Oke, kira-kira begini, pedomani tapak belakang ini. Kalau bisa diposisikan, pastikan dulu agak tinggi, agak rendah dari sini ya, ini. Jadi kita pedoman dari tapak belakang, putar matanya sedikit, putar mata sedikit. Nah, ini agak naik sebenarnya, berarti matanya harus diturunkan lagi. Ini yang saya ketok bukan yang tajam ya teman-teman. Masih naik, kiri kanannya agak ke pinggir misalnya. Masih belum pas. Oke, ini kira-kira sudah agak terasa tergesek sedikit kiri kanannya. Oke, baru kita kunci kuat. Biar agak matanya aman. Jika
mesinnya hidup, tapi jangan terlalu kuat juga. Kira-kira begini. Kemudian pemasangan satu mata lagi, begitu juga. Jadi tanpa pakai ini aman ya teman-teman, aman. Caranya sama seperti pemasangan pertama tadi. Kunci pertamanya jangan terlalu kuat, sedikit aja dulu biar detail matanya udah enak ya. Ini kita sikat lagi. Nah, ini masih naik, kita turunkan. Kira-kira begini untuk para pemula ya, untuk para pemula. Udah jelas ya teman-teman, para pemula. Kita ambil kirinya agak ke kiri sedikit, kemudian kiri kanannya ya agak ke pinggir sedikit, agak ke pinggir begini. Baru langsung, kalau kira-kira sudah siku udah pas, langsung dikunci kuat biar aman. Oke, semoga bermanfaat. Terima kasih.